Nying liu munyi. Kéngkén? Nying liu nyinyu munyi. Kéngkén munyi kéto? Nying liu mén mamunyi. Pokoknya dulunang. Apa dulunang? Dong ke dulunang. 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 Oh, turunkan. Turunkan. Oh, turunkan, turunkan. Kéngkén? Sing ora. Mik, ah, mik, ah, mik, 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 ah. Nemu-nemu payu lima aja lemon. Duaning purun makadi tiang ngapak-ngapak. Langak, langak. Usap kuat puspatan. Ida sané Maha Pepasih, Sri Aji Kresna Kepanggih. Yén baosan kuat kawikanan. Kawidatan Ida ngamel jagaté. Pamekas iriki ring pamikiran. Nénten wénten sané jaga pacang sida nyamin padan. Duaning Ida pinaka satmaka terakhir Sang Ratu. Putran Ida Soma Kepakisan. Putran Dang Hyang Kepakisan. Rauh saking jagat Jawi maneken. Pamekas iriki ring wewidangan Sampurna. Napi désané mawinan? Wénten tios wit sangkaning. Pikarsan dané rakryan ulun. Kiai Kemacekan, Kiai Kemasekan. Kiai Padang Subadra. Rauh mrika ring jagat Jawi. Makadi pedek wénten jaga pacang atur ring ajeng Ida Sang Prabu. Nah, irika wénten laris ling sira nata koyé. Nah, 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 paman. Paman rakryan ulung. Paman Kiai Kepacekan, Kiai Kepacekan. Kéto masih. Paman Kiai Padang. Niki sakus buka samendana paman. Saged wén tangkil lantas buka jani diajeng panirané. Apa mirip ané bakal ada sarat? Pikarsan. Punika taler para nyaman-nyaman titiang. Misalnya jaga pacang marungan bakti ring hebat. Sakémawon sané mangkin jagat Baliné tan bingah, kadi alasé tanpa singa, kadi pitiké kailangan Baliné. Mawinan kaberarah kaberere, waduh, para duaning nénten wénten sané jaga pacang prasida nglanturang ngajeg jagat Bali. Rakryan ulung. Waduh. Calon-calon ratuné ané bakal majeken ri suang-suang paradésa. Kéwala kéné. Antos rikalaning rauh purnama kapatih, ditu manira bakal maneken adipati dening watekin para ratuné ané bakal majek. Makadi linggih Ida. Wayan Kepakisan maneg irika ring jagat Belanda. Ida Madé Kepakisan irika ring jagat Pasuruan. Ngarga wénten raris Ida Dalem Sukania sané maparaga istri majeken irika ring jagat Sumbawa. Kaping untat raris. Betaran titiang Sri Aji Kresna Kepakisan jaga pacang majeken jagat Bali. Jinis raris carita rauh Ida saking jagat Bali. Saha ngempi rauh irika ring posisi alas kangin sané kabaos alas rangkané. Sané mangkin kabaos Pangarangkan. Wénten mawinan sungsungan titiang. Prasida raris majeken jagat Bali. Sastra agama pinaka angin Ida rasa. Ngarcana mukadi kuat linggih dosa. Kéwala mulih akening tanggal 15. Rwa bhinéda lantas mula sing indah pasar. Aku mawinan. Kawedik ikang uling lantase gumi kaca kanine. Ada lantase. Wong Bali mulane. Ane tusing sadinut ring linggih Ida Batara. Marasa maweweh-weweh saha tan sida. Oh, oh, Jangli. Yang melakukan di pantai kéngkén dia. Belah dija, dija pelih cangé. Ratu dong gedénan mayun cainé. Nah, lewat-lewat dengan deh. Aduh, gimana aneh-aneh, beli. Aku sama ceritanya. Dato-dato nih, kan? Cai dato-dato, apa itu? Hah? Cek énggal san mata cai begitu. Engké, sing cang ninga. Tidak di pura dia cang orang gitu. Beli cang orang. Kita pada sing si subjek, kita pada. Hah? Engké ini kebenaran tak ninga. Déwa Ratu. Oh, bé. Agak di pemesuan itu. Kéwala tan keluar déning Rajastana. Ah, tuh, ya. Cara gending cai mana? Bra. Wiakti tekang japa mantra yan kaselimu déning Raja Tama. Amungkin té kadi rasa masepuk uli ngafalan mantra. Sakéwala yén keneh kena kaliput bani Raja Tama, pucul. Né jani né kéweh. Sajabaning bena malaksana di guminé. Simalu dija kal tekané satondéné bakal malaksana. Satondéné malaksana. Sing mula di pepineh mula. So, suba. Raga kal ngudiang, raga kal kija. Mawinan patut iraga makeneh satondén matindak. Pang sing duka cara naé lingsir ngorahang gangsaran tindak wangan kayun. Terus? Mawinan jani to ané kéweh. Hah? Pepineh manusané ané jani suba mulai. Apa adané kaliputan benané madan satripu sabda tinira. Héi, yén raos ané kéto, sing idang ben raga ngeles. Mawinan kéto. Yé, mawinan to nak matimpal tekén manusa. Mapan to sataka bekel manusané. Sing idang ben bakal ngilangan sabatek iraga mungkul lan ngidang. Yén ngilangan pepastika sing idang. Kéwala yén lamun nang buka yani, di depan yani lho sing kéto. Liunan pabeneh manusa jelék. Liunan pabeneh ke manusa jelék. Jelék, cén ané ngranang jelék. Yé, sajabané yén buka yani lantas. Ngiwasin. Bener. Di subané lantas sida namun yadnya buka yani. Penting ya. Kemulakan yadnya sing ada nang idang nyamin. Bener. Kéwala diiju-iju lantas pragat yadnya. Disebut ada pragat yadnya. Atur lantas pemeresik. Hah? Lulu. Ento mah kedukaan, ya. Mesti jelek ada. Yén salah. Séda kok kanan-kanan ya. Pang sing kéto kéngkén. Keneh ké suba luung. To suba pang sing men kéto uli di keneh. Uli di keneh ké jani apang luung mawinan sing dadi raga nolih paling di sisi. Yén cara cangé, yén cara cai, sing dadi penyung kalih sikut uli ané tepuk iraga. Sing dadi kalih sikut uli ané tepuk. Jadi cara cai to ané tepuk kan makéweh akar-akar anggo sikut saling. Iya, mawinan. To ané jani raga patut celang. Kéto. Ha. Jeroning wé parimanggala gagangnya dawet kaweruhi. Yén benya kal ngalih kamongkén dalem yéh. Ha. Carang ya ibu ngantunya ngabut mongkén ke lantang yang munto ke dalem yéh. Patut cara raga manusa, keneh nak pada melé nak sing tawang kéngkén penekan keneh ané tengah. Di sisi supaya luung ané di sisi supaya dia patuh. Ha. Kalau di tengah, saja. Ané pada melé-melé. Nah, mawinan di tengah. Cara raos beli mara, ngraosin beli ada ané soléh, ngraosin beli ada ané sing cocok asané. Apa né mawinan? Apa né mawinan? Sikut ya manusa pada melé. Ulian sikut pada melénan. Saja, ulian sikut ya manusa pada melénan. Patuh cara anaké mapanganggo. Bajun melirikan bajun cang sing pati cang idang nyaluk ya. Bajun cang sing dadi cang apa sing beli ya. Mungkin awak gedé awak beli sing pada kan awak cang ya. Mawinan sikut dan mula pada melénan dong sing kéto. Yang nimba yang kéngkén ya cara anaké ngamik. Saka anaké ngamik. Kéngkén ya cara anaké ngajeng. Ha? Ada ané demen kelala. Ada demen manis. Ada demen manis. Ada demen ané sepet. Makejang kadi rasa melénan. Makejang kadi rasa melénan. Cakep yang cara nak ngeraos buku ngebat banjar. Ha? Ya kan to? Cara nak ngebat banjar ada demen manis, ada demen lala, ada sing kéto. Ya. Kéwala kéngkén abet deh. Ya. Pang sing nu prasida karaos rasa manis, rasa lalah, rasa pageh. Ha? Si duri nih lah. Ané si duri itu. Rasa jahan. Ha. Kéngkén ané orang jahan. Kéngkén carané orang jahan. Oh, iya, dan ini takon kéngkén nak orang jahan. Yén bo jahan, ya orang pageh ya sih. Oh, ya jahan gitu. Sakato bo mawinan. Wah. Jahan itu ya ngalih lantas di gumi apa tuh? Yén alih di gumi lantas. Aduh. Di kalané makejang sikut jadi manusa pada meléné nyak iraga wadung. Tatkalané makejang pada meléné. Pada melénan. Ha. Sakéwala ngaé tu pangadung tu boya jahan yén cara di gumi. Sing ada ané ngungkul. Oh, kéngkén. Kéto yén raosin rasa jahan. Kéto jani, kéto. Ha. Mawinan yén benya ka wadung, yadnya prasida mamargi cara semetoné dini. Yén sing adung kéngkén nak mayadnya. Kéngkén nak mayadnya. Yén sing adung mawinan tatkalané setondén nak. Pastika suba setondén. Apa adané upacara yadnya? Waduh, ané selalu. Ané madan baru. Nah. Para krama kéngkén kayun kramaé. Pang prasida ketungil. Mawinan. Mawinan buka jani. Ha, to iwas. Ha. Sing ada né bakal ngedang nyamin pada. Wih, buat kemelaken wewangunané. Déwa Ratu. Wih, jojo kadi rasa wewangunané, wewidangan jagat ini mula saja. Sing ya ulian dia manusa ané nongos, ané ngupapira, to ané masih cara jani mendukung. Ha? Iwasin. Iya, punyan kayu, wih. Ratu Agung. Déwa Ratu. Taruné agung ring pucak, taru alit tan manyaning. Kéngkén ja Déwa Ratu. Punyan kayuné ané ada di tengah alas tan dina buka wayang. Majajar matadah langah galang manyelag-nyelagi. Kéwala apa adané mabirbir kadi rasa punyan kayuné kéwala ada. Selah ya wimatan ai bakal sida. Mirip watek reseng. Miwah wacak déwa ditu mangiring Ida Hyang Gana, putran Hyang Siwané sakti. Duk mangamuk madem angila ludraka. Rikalané para resén langité, para gandarwané nyarengin pamargin Ida Sang Hyang. Saja. Mawinan to ané patut katincapang olih ané apa adané pinaka sang rumaksa jagat, apang setata trepti jagaté. Nicalan apa ngasoran sengkananing Hyang Rajah Tamah, apang prasida satuané manggeh. Oh. Mawinan lantas buka jani. Ngerti? Adané lantas kemelaken buka jani. Adané cai kelawaning beli. Ya. Sida mamarek ring linggih Ida Sang Maraga Wikan apa tingalin? Hei. Tuh. Melah rasa beli. Wih, luwih suka wibawa natan kirang anak bakti. Pepekunang Raja Brana lunas lanus waras budi. Sangkan pegawéné nguni suba karmané mangempu. Oh. Néné paling mula pinih mangu-mangu. Saja. Sing ja mas mirah arta brana. Mapan to nak sing langgeng di gumi. Saja. Apa ané paling sida nuntut kan? Bilih-bilih rikalaning idup ngantos mati. Mati. Bilih-bilih manumadi. Sing mula ya asu, asuba karma. Nah, pajalan karmané to ané ngetut kaya manusia. Ulan yasan cai ané melah. Karman beli ané luung duké nguni, mawinan sida mamarek ngiring Ida Sang Prabu. Wih, saja, saja Déwa Ratu beli. Terus, terus, apa? Inggih, inggih. Memang itu kata susah. Durmaning sayuwakti masiosan sajeroning tata wedana Palungguh Cokor. Luir dari Sang Hyang Surya sinangkut dening méga rama. Napi menawi wénten ratu durus sampun pawecana. Napi wénten jaga pacang sarat? Sampun, sampun inggih sayuwakti. Napi sané pagawean paling utama dewa sungsut sajeroning yéning kadi asapuniki, panjaké sampun sepati. Lawa-lawa nembe wénten ayu. Napi menawi kirang inggih sayuwakti. Kekanan kandang jagat. Wénten ri kandang wayahé. Saduwé kanikanang para wadua, wénten sati. Sing wadeleng bicara beli. Aduh, ni lantas panjang kali aku. Kami tusing satinut sapamantekan Ida Betara Dalem. Tuh, mani mawinan sungsut di kayunan Ida. Yén kawéntenan raris, ipun panjak rauh saking. Yén sing melih, beli nginget-nginget saha ada. Apa adané pamacekané itu? Yén sing melih, beli. Puniki makadi linggih dané Kiai Kasem. Tuh, ada yang ngaku pamuktian. Sané mangkin sampun jaga pacang. Pikangkon pacang. Pikangkon pacang. Ayo, kita walang mati. Oh. Sira kiwula nuniwus, wangutus kekanan kandang sira. Sira rakayana kula, kula makana sira, lumawatu, lumawatu di kandang kita. Tansah panyeledi. Dane rakayana patih, suwa lantas pinaka senopati, bakal ngelah temu kapenepiné sing. Lusuk dane desa-desa. Cincin mirip orti itu. Saja apa tusing. Begini para panjang. Panjang ya. Dane rakayana ulun kantun masya. Panjang, panjang, panjang. Tenang sajeroning werta ning kali sané mangkin sampun ditepaken. Kewala yando sampun. Tuan Dewi Parayani, Palungguh Parwaneng Canang. Inggih, inggih, kami sampun iku, inggih. Saraswati. Dap-dapan, dap-dapan. Onto kan di ulune. Onto kan mara yang wai kang ulo. Wah. Nah, coba sing jengkel. Yang penting suba ada semangat. Semangat. Keluar lo. Agak tengah bener sing jengkel tuh. Nah, saya kok. Apa artinya? Kangkung, kangkung. Kangkung? Kangkung. Geget kangkung. Ya, jangan cang kangkung ngoncang juga kan. Mama yang pikir ini ya. Mencari kan? Aduh, filosofi ini tuh. Apa filosofi ini? Tek kangkung eh. Bener. Yo lekah. Lekah. Kéwala yén long dia. Long né gedé. Wang cang artin gitu. Begitu. Song buluh. Oh. Kangkung lekah. Oh. Olo mati gedé, gedé. Saya. Song né gedé. Song né gedé. Katik né kekeh. Katik né kekeh. Katik né kekeh ngawinan tiing. Nah, saya kalau antul kanan. Iya, ati panas angan enak. Wéh, dong kéné, ramé ida dané. Kéné ci musang ikan, ada temu pita, aja. Pita malu pang telu, pang paling raga di kalang, eh. Itu apa, kok pita, eh? Bisa pang pat, kira-kira, tau. Wah, kamu tuh. Halo. Halo. Raga main tugas mancing, ini kan pokoknya. Jangan. Jangan. Nek sanduk tak palu nih. Dong kéné. Ida dané ramé né, Dok. Kéné ci musang ikan. Kéné, Dok. Cara ikan siuman pat, Dok. Né, bo ciri-ciri jelema, eh. Demen ngwalek. Ngwalek, cang mula demen ngwalek. Kéné orang dia. Ikan siuman pat. Siuman pat. Siuman pat. Jelék siuman pat, Dok. Adi jelék. Icang takon. Jelék. Siuman pat tak jelék mula. Jelék kau. Jelék. Siuman pat itu jelék. Jelék. Yén cara cang. Engkén. Luung siuman pat itu. Apa ngawen luung? Mengganjal di siuman barang papat. Wéh, sejak itu. Siuman papat, eh. Hah? Artinya mudah. Do ja beli ngelewong, igal. Igal, igal encang, wala beli pundak, no? Mudah igal beli, ya. Ya cara cang, wah. Igal encang, igal encing, eh, gitu, nah. Igal encang, cang, ti. Yén cara cang, nak luung, igal cang, oh. Oh. Yén cara ci kayak gitu. Awak. Iya. Nih, Bu. Sifat-sifat jelema demen ngwalék. Kéngkén? Ngwalék beli mula demen. Yén cara cang lah mula demen ngwalék. Yén cara beli raos beli duag orang dia. Duag. Duag beli. Duag cang. Ané mau bani beli mau ngeraos di ban di duag. Bani cang mula duag. Apa saut cang dia ni? Yén cara cang duag kena contoh. Hah? Duag cang ané gaé. Duag cang igel jani, ngetuang cang man ngayah, kéné semangat cang né. Oh. Oh, gitu. Benar. Kemudian itu semangat cang. Ulian kedua beli ya. Benar, ulian kedua cang. Uling jam 5 cang suba dini né. Oh. Begitu semangat dia. Semangat cang né. Uling telung ai cang muruk untuk semangat cang né. Kata. Saja beli merasa duag. Duag kang beli dasar mayadnya. Benar, cang dasar. Yén duag kang dasar mayadnya, udah buang mula. Mula luwung. Mula duag kang mula dasar mayadnya, kéwala beli. Kéngkén? Pilah-pilah kan yén masih. Pilah-pilah. Pilah-pilah kan iraga. Apa mau? Yén cara cang, anggon cang dasar mayadnya, sing gitu. Benar. Anggon ban dasar rasa tulus ikhlas. Tulus ikhlas. Tulus ikhlas, yén sing beli tulus ikhlas mayadnya. Duag anggon beli ada ego beli kalau pesu. Benar, ego cang pesu, tapi cang sing pesu. Awin cang raos sing pekak cang pidan penglingsir. Kéngkén? Tuh, kata lo bagus. Bagus kan, cang. Pekak cang orang itu. Benar, benar. Tuh, kata lo bagus. Kéngkén? Selem-selem ini melajah. Bang Dadi dalam mau belo. Belo kan lo. Belo kan lo. Belo kan lo dasar. Ya, cara-cara. Dan gua beli merasa duag cara dalam dangdut ini ego kalau pesu. Awinan belo kan lo dasar. Ada masih prinsip. Kéngkén? Tuh kata lo. Benar. Selem-selem ngalih gaé Bang Dadi lemo lacur. Apa mau lacur cang pesu deh? Mapin cang suba sugih aja. Nyidang cang mayadnya, patuh masih mayadnya dané. Mau punya, suba dan mayadnya. Materi yang mau beli dasar. Materi yang mau dasar. Duag yang mau dasar, materi yang mau dasar. Benar. Sugih yang mau dasar, masih itu. Sugih yang mau dasar. Yang cang lacur. Apa mau lacur? Ya suba raga ngerasa lacur, masih ikut lacur. Pasti kau suba antang raga ngalih gaé. Nah? Belum pernah. Yén cara cang, yén sing manut punya, nak sing mayadnya dané. Tuh, kalau ini dasar mayadnya duag mau kelawanin sugih. Benar. Tuh, dasar mayadnya. Benar. Tuh, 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 iwasin beli. Cek. Apa tuh? Tekan. Apa? Kuluk brumbun itu. Belang bungkem itu. Kéngkén? Tuh gitu yang melihatnya. Bani yang ngetoh kenangkian. Beli bani ngetoh kenangkian melihatnya. Nih, nih, tuh, tuh. Tuh. Bani beli ngetoh kenangkian cara I Kuluk melihatnya. Mula saja ya I Kuluk ngelah dwi pramana. Sing ya ngelah kapinak manusa ngelah tri pramana. Apa tuh? Bayu sabda maklawaning idep ngelah keneh. Ngelah pikiran. Ngelah bayu energi. Mula saja kéwala beli iwasin to ya I Buron, ya I Kuluk. Taén ya ngutang pianakné di jalané. Iya, ané demen ngutang pianak di jalané. Cang takon ka beli. Nyén, nyén. Manusa, beli. Nyén. Manusa, Dut. Keras nih, nyén. Manusa. Oh, manusa. Dong, dong, beli. Ngora manusia adalah makhluk yang paling sempurna. Dong, tang pianak, manusa orang di masih. Bebsek cang takon ajak beli. Apa tuh, Dut? Ané demen ngemaling pratima di pura nyén. Ika beli, beli ngebading, jajan beli, cang takon. Manusa ya masih, Dut. Jajan? Iki sing, Dut. Ngonto cang suba iko, ini. Jani cang keras ini belak. Jani beli merasa paling siap gua kan. Merasa cang semua jani to. Awinan kéto cara raos jani to. Do ban arta brana mas tegal carik kanggo raga sikut. Tegal carik? Sing to lakar anggo raga bekal, bekal raga mulih kemu ke tanah wayah sing to, sing kelanggo. Apa ke bekal to? Asuba karma. Apa to? Asuba karma, kénkén karma sesanan raga duk murid. To, ané lakar dadi anggo bekal. To anggon bekal? To anggon bekal. To ané lakar dadi inget kén nyama-nyama makejang. Sing yo. Wah. Apa to? Iya. Sing nu. Sing nu. Sing kéto, sing maksud cang. Yén maksud cang uring, né. Yo, sing uring. Iya, sing nu. Pek, pek ngelah pipis, ada sing kéto nyama. Sing ada kéto? Sing ada kéto. Wéh, kangen ati yo, sing nu duk kéné. Demen nyama braya pidan. To, ané kal dadi inget-ingetan. Nyama braya, kéto. Sing jemas pipis tegal carik. Yén cara cang nu, cang ego, to. Nu masih yo. Nu, cang ego. Kénkén to. Yén cang ka pura, sembahyang, apa ketunasan? Yén cara ci. Yén cara cang. Nah, yén cara beli ya, mandu kénkén. Nah, yén cara cang, tetep kasugih. Kasugih ketunas. Dija-dija kepeluasan. Nyakup, nyakup lima, beli ka pura. Nyakup lima ka pura. Nunas pang sugih. Nunas pang sugih. Dija peluasan. Jani onyang dina dané. Nunas kasugih masih ka pura. Kadén di pang Ida Betara. Nah, idepné pang rahayu, raga ngalih gaé pang rahayu. Oh, benar, punya. Udah benar, raga. Yén raga mabakti nunas pang rahayu, damuh Ida Hyang Widang. Sing to ané luung yén suba rahayu, makejang seger, makejang seger, makejang nyidang ngalih gaé. Makejang nyidang ngalih gaé. Makejang nyidang idup. Kadu kéwala, inget ban karma sesana, cara raos nang dunia. Apa dan karma sesana? Karma sesana, matingkah iraga ané beneh. Matingkah iraga madulung, ngajak nyama makejang. Itu yén beli. Wah, mara cang nawang, Tut. Bo, bo ilang ego beliné. Suba ilang ego cang. Igisen deh ego beli. Igisen. Nah, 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 ya suba kéto beli. Gelis satua énggal, mapan suba liwat jamané kadi rasa. Kadi rasa suba liwat. Aduh, né raga dini lantas. Ring jagat Cempaga. Pasek Cempaga. Ring jagat Pasek Cempaga. Ngapain dina kadi linggih kita Pasek Cempaga? Pasek Cempaga, Dek. Kita kadi rasa kaluihan jagat beli. Yén kéné téh. Kadi rasa Ida Dalem. Ngingsir raga dini dadi pasisip, dah panjak Bali Mula, Bali Aga, kéto. Bali Aga, ya. Raga dadi, dadi, dadi manusia, dadi parak di gumi kéné. Beda dong Bali Aga. Bali Aga. Ayo. Bener. Lem wai cang suba latihan, saat cang tadi, mesti bantal, nyak ke telepon dah, nyak ke telepon dah. Nah, apa kan ni? Ni latihan yang sebenarnya tau. Wéh, tadi rasa cang latihan, semang cang latihan. Semang latihan. Latihan, wéh, semang cang latihan, tepeng keras. Tepeng keras. Peteng cang latihan, oh, penasal. Penasar, kita nak penasar. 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 Semang biin cang latihan. Semang biin latihan. Biin cang latihan, kéto semangat cang ini. Wah, yén to aplaus cang, semangat ini, tepuk tangan dulu di dalam. Yén namun to semangat ni ngatur naya jadi diri di pura. Suba, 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 suba jempol panjang ni. Kéto. Ada rasa serati-serati ni ané ngaé-ngaé kopi di Perantan masih nak ngayah bakti itu masih ada anak. Ngayah bakti. Bakti masih ada anak tu. Munto cang idang ngetoh ni. Ayah-ayah cang di pura tu. Jadi kénkén. Kénkén. Tangkil ni do. Do tangkil. Dari Pasek Cempaka. Pasek Cempaka. Do kénkén ni lakar jadi jagat ni. Ada aku. Jalan, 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 jalan. Adi, adi menéh rasane. Nyo, nyo, nyo. Apa orang nyonyo? Nyo, nyo, nyo. Om Swastiastu. Anging nyama. Dongeng supone. Adi kene. Dong kene. Dadi. Leng apa satuan, leng? Nyinyo, manya, nyem, ang, oh, nyanyo, nyanyo, nyinya. Ken mengoto nih. Woi. Ya sudah kene. Wih. Ben manyi ke bako nu manyi kenyung. Ini kakakne. Nya nyopok ponakan ke kremasi. Kremasi. Ah. Tut, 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 tut. Nah, nah, kengken sujatine ne. Pokokne miki ning liu munyi. Kengken. Ning liu nyiu munyi. Kengken mau munyi gitu. Ning liu men mau munyi. Pokoknya turunkan. Apa turunkan? Dong, turunkan. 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 Oh, turunkan. Turunkan. Oh, turunkan, turunkan. Nyi, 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 nyi nak onong. Nyi. Yang limo. Nyen, nyen kan turun, nyen, no. Nyen, ayo, no. Nyen, nyen. Nyi, ano, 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 bandingan. Kan, kan. Nyi, ano, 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 bandingan. Apa orang ini sebenarnya? Jadi, ano, ano, bandingan. Seri, seri keras. Sing ngerti. Apa yang sing ngerti? Pas ajaknya sing masih ngerti. Pokoknya yang limo. Apa? Limo yang. Weh, adeng-adeng. Yang limo. Yang mana yang ngomong? Ya, ya, mana nyanggup? Saya akan lawan. Iya, orang ini. Nyen, nyen, nyen kan. Nyo, Raja Bali. Kan, kan? Raja Bali. Raja Bali. Oh. Ni kan, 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 kan. Seri Aji Kresna Kepakisan. Nah, wak ini. Oh. Turunkan, no. Tetap aja bebek, ya. Turunkan. Turunkan. Mujang nak nyawa, mang mai minta di Bali. Wah. Yen menurut Kak, yen kan, Kak? No, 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 no. Balik kau mati, yo. Anak ini, no, no, no. Kak, no, gimana, Kak, eh? Nah, kalau demo, nih. Sang pangawang, kan? Ya, ya. Saya mau. Mik, ah, mik, ah, mik, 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 ah. Nemu-nemu, ayo, demo, aja, demo. Nyanyi, nyanyi. Keken, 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 orang Kak ini. Sing ora ratu ane uling di Jawa. Enggak to, Mayo. Pang tawang kan. Oh, Kak Dok Nawang. Ah. Angkal ento Kak Milu. Singa Kerta Jogja ngalih ratu, Selat Pasir kono ngalih ratu, kuang ratu di Bali. Saja. Munyang nak luar mawon ke Bali. Duduk Bali. Duduk Bali. Bapak berjiwa pejuang, Kak Petran nih sebenarnya. Hah? Kak Petran pidan. Iya, tahun-tahun 45. Oke. Kak, Bang. Kak ini berjuang. Ngabas Jepang, eh. Wih, ane lawan Jepang. Oh, anu, anu, Kak, anu, Kak, yang ini. Wih, oh, iya, iya. Onen lekad ni. Ci onen lekad tugas itu, Kak, bo abas, Kak. Aku abas. Jepang, eh. Wih, ada yang marah ya, Pak. Ada nak, ada ya, kalau sampai. Apa yang lain? Kak, bo nang abas, Kak. Jepang, mawinan kak jani, apa kak sakit bangkiang, eh. Oke, yo. 3 hektar ngabas Jepang. Yé, bukan Jepang, orang. Kéwala yén sing adané. Hah? Yén sing lantasé adané. Saja, yén sing lantasé ngidang teka investoré bang buka jani mai ke Bali. Ulian kak ngelah tegal itu. Iya kan? Ulian kak bo ngelah rasa ke ngedasen tegalé di sini. Yé. Kak kerja sama tuh adané aja investor, eh. Iya kan? Kerja sama kak adané. Kak sing kerja sama kéwala kak banget pipis. Iya, Déwa Ratu. Artinya kéngkén tuh. Pipis ke matan kak, eh. Sing kak berjuang adané tuh. Iya, yén jani. Mengkidiang adané tuh. Yén jani, yén sing pipis ané paling utama, sing kemudian hidup bener dadi. Oh, yén sing bawa lelaki setuju. Nih, jelema aja berangkat sing setuju kan orang. Mudah kita ini setuju. Mudah kita ini setuju. Kéwala yén cai gelar-gelur jani sing berangkatan lu. Yang ini setuju. Kéwala jani bertindak kéngkén apa tuh? Eh, yang tindak apa? Eh? Kujang tindak aja nih, nih. Nih, jani raga harus ngatur strategi. Pang sing wong Bali mula kekalahan banyak apa. Wong Jawi, ya? Oh. Jangan jani nih. Catat punya malu bisa ini. Ah, wah. Catat punya. Mawinan buka jani. Ini. Kéngkén abot deh. Pokoknya ini, ini, ini. Dija bakal bisa ngalih. Terus, ujung kerja kotornya. Ya, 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 ujung. Lu ada alasnya di ujung. Lu ada alasnya. Anu, apa nih? Apa sih? Jangan sing ke ujung. Dua. Sangat ing ujung. Lu. Sangat, sangat ing ujung. Nih mirip adané Pak setuju nih. Oh, jangan tahu orang lain tuh lagi, ini, ini, ini. Mentok kéngkén jadi sudah. Iya, jadi. Mulai pindah dari Bang Nak Luar kembali ke pulau. Oh. Yang ini gratis. Kéngkén? Gratis. Gratis. Rasis. Ada gratis. Iking. Yang bukan gratis. Oh. Iya, nanti yang mau nanti masuk ke Bali. Iya, ing tekak nang mana mau jak mau kenyang. Iya, ing tekak mana mau nyapa wadung nyapa kenyang. Muin-muin, bin pinang, bin atipan, bin satu tipan. Aduh, ing bin wong Bali. Saja munyi nyuling. Tuh kéngkén aku tadi ngakan medina. Ya wala yén sing tetep sing gelar-gelur kéto kéngkén sing berangkat. Nih. Mawinan cara orang cang mara. Iya, apa jadi? Cang moné ba umur cang kal ngetoken tanah kal. Sabar, Kak. Sabar, sabar. Wéh. Wéh, itu ada yang pulangin, ngoyong, ngoyong. Rasa jengah bener. Adeng, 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 adeng. Ini, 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 tengah, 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 malu. Sujatiné bayun, Kak. Gedé sajan kéwala yén tua orang iba mau jujuk tak ajem orangé. Ah, tengah lu. Nah, Kak, dia gedé. Nanti tegak nih baju. Jani apa kelotang jani dia? Ba. Ini lo. Jani jak mau jago-jago. Wéh, jalan arah angin, eh. Jalan arah angin, eh. Ya, ada apa sih dulu? Oh, saya tahu ya. Ini, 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 ini. Né ana nyanyi, nyanyo, uli Jawa teka ka Bali. Jaja uli Jawa ka Bali gitu. Alah, wah. Kadén jaja. Ada raja uli Jawa teka ka Bali. Oh. Iya, nyanyi terus mangyo kéné, perintah bumi Bali, eh. Nying inget yang napa dané gelah rama yang goyang, aku muin ana pura nenampi anak ikir, eh. Iya, terus hidup ben mani pito, apa dané pura, angkah dari masjid, eh. Pura asah. Ning cik sing ngoto né. Ning, ning yo. Ning, ning. Ning, tadi ning, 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 ning. Cik dulu apa ning? Cang tetap setuju. Ani mana dulu? Ani itu dulu. Nyang nyiap. Ya, kénkén ngalih nasi bungkus, kénkén. Yén ngidang terus kéné, BBM naik, dolar naik. Woi. MBG sing nyuwun-nyuwun. Nying, kaya kalawan. Woi, nah, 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 kénkén, nah, kénkén. Ngeboh-ngeboh kan mangké dané. Woi. Tekané buat gaul dan pakai gula, ampun, akéh, ampun, sogokan. Woi. Sing andong, Meseko né, Kak, meseko. Mama dari jadi lingga ke malu, boyong, boyong, boyong. Woi, bola tu. Ayo bareng boyong ya. Bokia pasar deh. Tebak langsung. Wah, bukan tebak. Ya, awané nén malu pang sing ngelantur mun mabiayuh kan pada panjang sing kéto. Ané jani suba yén ada utusan. Uli jagat apa adané, uli ditu di jagat Samprangan. Bapa lantas ané nampi. Duké malu mula saja kéweh paniraga nampi. Apa buin ané dadi ané ngisiang jagat tekuling ngedi apa adané di Selat Pasih. Jalo raos semara mula saja. Kuangan ada jelema dua di Bali sing kéto. Sakéwala ané jani suba yén ada utusan. Tur maning menawi sida nepasin sajeroning bicara niku kayane. Ané malu nak kenapa masih sing setuju pang tawang aja onyang. Artinya dil-dil sama bapak-bapak ayu artinya. Sing ada untuk Penjelak anyong, eh. Ma, Kudu mirip mangpi. Ayo, mangpi, eh. Ané nak anyong di bumi. Kembali tadi, nanti lagi anu banyak di bango. Iya, patuh, hitung, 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 gitu. Wéh, nén malu yén bapa té mandung bekal dong san ini, eh. Tapi mungkin, eh. Iya. Tapi mungkin, eh. Suba ada pengus. Oh, suba ada utusan matur. Ida Betara Dalem misadia yén bakal nglanturang dresta ané ada di Bali. Ané jani sapetekan bapané. Sing ya wadelin ngikiang para pertang janané makejang, prasida pedek kangkil. Nika kan wau saking pihak dari Puri Samprangan. Nika kan pangosane nika. Yén tiang ngénten miragi langsung Ida Dalem ané ngoti pang jeken pang ngemang jati gitu, ten yang menanya. Ayo, tapi dados paosan sedoné wénten bukti tiang sing percaya. Gitu lah, oh, yang jalan jati, eh. Tiang sing setuju. Iya, ini cuma ada jati, iya, bukan bener, ada pemimpin, rah manis yang ini. Ayo. Jadi manis, ini cuma ada negak, yang berdua. Cuma negak, berdua. Bener, apa, di luar yang menyenyak, gitu, eh. Kita perlu bukti. Perlu bukti. Nén, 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 malu. Asing-asing wicara patut kajangkepin ban saksi, bukti kalawaning ngilit kita. Ané jani Raka Riana Patih Ulung pinaka saksi. Sakéwala apang prasida yén raka nyantenang sajeroning wicarané. Mawinan bapa mai lan pedek tangkiling linggih Ida Betara Dalem. Apa saja, apa tusing, kadi pituduh Idané. Pang sing yén sabatek di munyi gén. Ané jani patut kajantenan lan tangkil kemu jani. Nah, no bumi jam apa namanya? Samprangan. Oh, Samprangan. No bumi ini. Yo, bumi itu kita, kita bayar Cimilu. Lu kata jalan, kapan? Ini jalan, gitu. Jalan, jalan. Tawang itu rumah, milonan. Nah, pang ulang ibu ada zaman jani, Kak. Ah, kasih ngerapang bulan segar kenalin ae. Nah, ini, ini, ini. Yang mau itu, di tiang nginut, Éming ayo nangé, yang menyanyo nangé, yang mawon niki nyaman-nyamannya niki nangé, nyanyo mungkin gitu. Nah, jangan dirangan. Ya, semua yang setuju, orang yang setuju itu. Ya, ya, wénten sané pacang syarat pinunas, ya. Pipesan titiang, antuk wong Bali Agoné makasami. Wénten minakadi rauh. Ida Kemurun, maka minakadi sajeroning pariketan kawéntenan kayangan Idané. Tur maning dresta kunetah sané wénten mriki ring jagat Bali, sané sampun mari. Nika mangda tansah tata wajib, nika mangda setata éling, ampun, wau. tengah, di tengah nika milu ijo-ijo banget sombong, kan percaya. Eh, Déwa Ratu. Semongko lah ini. Sing Déwa Ratu ketika mawinan. Ané jani bapa nabdaban parwatakin baliakané. Lamakane sida magila ya kira silakan. Memantau, memantau di tiang. Mayasang saja. Nah, ané jani, lan nabdaban. Tangkil ring linggih Ida Betara Dalem angin nyantenan. Saja wapa tusing kadi pituduh Ida Betara Dalem pang sing yen sabatek di bumi. Sayuwakti. Wah, ya yen samakana piak tetan malawas. Jadi, Sampun rauh ngriki. Nawi ati-ati wis waktu kaya mangke. Cakupan ané jani, tatapan sesanan penyebabke sesanan pang tegeh masih berjalan. Sakéwala isin keneh ke pang pesaja ané jani. Sing dadi ratu mesilih. Yén sing setuju jeg orang. Yén sakéwala yén peseken Ida bakal ngelantur. Itu Pak Ratu. Nggih, kadi sapunika. Saking Bali Mulané. Saya. Énten iwang antuk titiang. Makadi linggih dané Kiai Pacak Cempaka. Patut, patut pisan. Patut pisan niki sampun linggih dané Pacak Cempaka. Ida Betara Dalem sampun ngantos sampun. Dané mantuk sami. Ngawegang titiang Ratu Betara Dalem. Sayuwakti puniki titiang yakin tenang tenang. Sapamanten Paduka Cokor I Déwa. Sané riin sayuwakti sampun medal sajeroning pawecana. Ratu Sumedya sanggup yati nglanturang kawéntenan guna dresta niki ring jagat Bali. Nika sayuwakti tenang titiang. Mangda nénten iraga kasengguh dados nata ring tatkala sadurung Paduka Cokor I Déwa munggah sajeroning raja. Irika jeg manis raos saking mawon nenten nenten nenten. Punika matapi titiang sané sampun katami dugi riyin. Bilih-bilih tatkalané pamantegan Ida Dalem Ida. Maka sami sampun kakingkin kawéntenan parhyangan Gosala Wacana Déwa. Maka sami punika sampun wénten. Wantah kakedik Ratu pinunas titiang, mangda prasida nika setata kawajiban, mangda nénten Ratu katanggah olih Ida Sang Hyang Kala. Aduh, korong kuling sira. Iya. Paman Kiai. Iya. Waduh, mari wénten di kandang Bali. Wah, kaya mangké sira sang ulun. Dina ri kekandang di kandang ija. Tan limpas kéné kekandang di kandang. Mapanana kasenguh. Terus totah kunotah marwata di kandang Bali kulina. Ya, ya, teka sira sang ulun wus timun. Wanging kenaken, wanyel diri kekandang di kandang ratu saya mangké. Wah. Sayuwakti punika saking wonten manah titiang mapintas ring palebur Cokor I Déwa. Beri sampun sayuwakti misadia palebur Cokor I Déwa natapan sakadi kuna drestané. Saking mawon makasami patut kajangkep pinantu laksanané. Napi menawi anggen palebur Cokor I Déwa cihna. Beri takalane pisadian palebur Cokor I Déwa natap sajeroning kuna drestané kadi asapunika. Aduh. Paman Kiai Patek Cempaka. Sira sang ulun tansah maka ruditaning menanti-nanti kandang Bali. Mapan wong Bali tan surut-surut wanging kenaken kekandang di kandang suwi. Yadnya makalarapan. Yadnya mangké sira sang ulun sira manunggalaken kekandang di kandang pura. Puri puruhita kekandang di kandang pura. Swasta semat natan. Pangringet tikang mandala. Wah, itu, wah, itu, ya. Ané jani, kami bawa pawecanan ida dalem, suba misadia bakal nglantur. Tur maning, kadi pawecanan ida misadia bakal nabdabin ya. Nah, ané jani. Punapi, punapi, suba, yadnya winyah kekingkin olih ida, ida dalem. Titiang setuju. Setuju. Titiang setuju, ngarangin, ngiringin tadi. Aduh, Déwa Ratu. Nawa ketane. Yéning kadi asapunika manawi wénten ané jaga pacang paweweh-weweh. Menawi wénten jagi pacang sarah, malih jagi pacang atur ring linggih Ida Betara Dalem. Mirib bener ajak dadua, ada mirib ada pabesan uling nyama-nyama di Bali Aga. Ané bakal sarah jani bakal raos sedeng becik Ida Betara Dalem sedeng ada. Ada mirib nggih. Ri Kahyangan Tiga né mangda sida ajak kadi asapunika. Ha, kadi asapunika sayuwakti. Mangda nénten lepas, lempas, mangda punika. Wénten Kahyangan Tiga né mangda sami pasalané. Patut kajangkepin antep yadnya nggih. Amun to tanah panjang sira bapa kumatur nggih. Biakta tan malawas enak biakta tan tawakena kunang sing kari. Sané mangkin durus punapi ke sekolah malih nih. Ida Betara Dalem sampun misadia jagi pacang. Sapunapi sané sampun mamargi-mamargi ring jagat Bali, jeg magiang sampun. Wah, yayan samangkana cara kumatur. Wénten atur kinaken nuan watekin para jana sedaya. Wangin kinaken di kandang sri karya. Yén kadi asapunika, titiang jagi nadapen para panjak duwé, jagi nadapen yadnya ning kadi asapunika. Inggih, amunika prasida katur pinaka suluh sajeroning bawa giri-giri panjagat. Wah, inggih, inggih, ledang kadi asapunika. Inggih, yén kadi asapunika, pangkana dumun puniki, daftar pian. Suud.